จ้าชมรีบสัวสสารสัสในสลับบทที่อันตรจิตถึงอัจฉริยะในครูชมรีบครูกงจันนาบังเรียนบทวิจัยภาษาคณะที่ปีในสลับบทที่อันตรจิตจ้าตลอดมาช่วยครูสร้างจิตทำไมบังเรียนให้คนนั้นตามบทวิจัยได้จ้าจังทั้งไงในคงต้องมีสกตกหรือก็สกสบายอย่างนั้นได้ก่อนจ้าจังในครูจิตใจทางคงต้องมีปฏิสกสบายในตั้งใจทางในเรียนครูนั่นก่อนนะจ้าถ้าคงต้องมีสัมปวะปานมาได้เต้ก็มีปานในจิตตกได้ เรียนตามระยะการวิธีเอลิมินได้เลยก่อนแจ้งจังโกนต่ออภินิพนธ์จิตขับขับคำศึกษาเรียนสูงได้ในกลุ่มจีเจนจังนั่นก่อนนะแจ้งจังมันต่อปีการสืบสกตุรอโกนต่ออภินิพนธ์เจ้าหายจังโกนต่ออภินิพนธ์เนี้ยมันต่อมาคนไหนแก่กับแต่ชุมนุมในกลุ่มเป็นดอกในก่อนนะตาโกนต่ออภินิพนธ์ทั่วแก่กับแต่ดำเตอร์โดยบอลในกลุ่มได้ในเตะต่อปีโกมันศึกษาเรียนในกลุ่มมหาในก่อนนะแจ้งแล้วก็กระเลงสร้างได้บอลในกลุ่มก่อน ตาเออกำไรกับการแต่บางคนเนี่ยครูยังไม่ได้นะก่อนนะจ้ะแต่ในครูสมานกำไรกับการแต่ชุมชนก่อนจ้ะกำไรกับการแต่พอจะมีการแต่นั่นคือในครูเลือกยกจำนวนข้อมกได้กับการแต่เราคงอ่านเรียนจ้ะนั่นจะมีครูสมานแต่ตอนนี้โจแอนหลับบ้านมีมวยรวยบังเล็กน้องประอ๊อกตามหลุมดับ ลมดอยดอกนาเรืองจ้าเจ้าในครูบ้านเขาเป็นโยกโกนปีมุนห้าจ้าตาเอ๋ยโกนเพื่ออยู่ไหมในคนนั้นดังไม่ได้ก็จ้าแล้วในครูสมแอนเอ๋ยแรงปฏิบุยแต่ดอกนะตาโกนแต่อยู่ไหมตาเลยเลี้ยงคือโกนแต่อยู่ไหมในคนนั้นจ้าจังเอ๋ยในครูหนึ่งอันปฏิบุยจุนโกนนะจ้าจังปฏิบุยนี่นะเป็นนุสัตย์ไอห้าหมอปองร้อง หนึ่งสีดำเกลือจ้าจังส่งระบาดตีปีอยู่ดองถ้าโกงกูแต่บางเลยนะเนี่ยระบาดนานบนเกล็ดนะกูผู้เป็นเมียดอกแต่จะกูนปะอับอ่ะจังหลับหายกูโกงบางหมันเลยก็บางบุญเลยนะก่อนนะจ้ากูเลยนั่นตาโกงเถอะบางเลยนานบุญตาระบาดนั่นไหนจับดาวบนเกล็ดจังโกงบางเรียนคนศึกษาอยู่ห้าวอีตาโกนไอหรือเถื่อบ้านไอหรือกูชื่อเจ้าแห่งจังนะก่อนนะจ้าแล้วโจดอกอะไรระบาดตีปีระบาดตีปีนะก่อนนะดำเกลือชลายปะเรศัย ทางมันเตอร์เตจ้าโจดอมาไกลปฏิบัติปฏิบัติไปปฏิบัติไปนะก่อนนะจ้ามีนสัตว์ดังเกิลมวยกำปงสีสลับเธอจ้าไม่ได้ก่อนจะมาเตียนเตียนในกลุ่มจับดังมองในเลยนะจะในกลุ่มอันชุนกงต่อเตียนกันไปปฏิบัติตัวดังเกิลมีนปริญญากอดดักโปรสนาเอาใจดอกใส่จ้า แล้วกองเกลียดเนี่ยครูดาวยุบจะตกได้ของท่านนะก่อนนะตากองเพื่อนน้องตรำเตรนตามกองบอลในครูดันเตะนะนะก่อนจะเด็กครูจับตามตาเลยใหญ่กองกองเป็นแน่นะก่อนนะจ้าจะมือเบอร์ก้อนครูจะพาท่านครูอ่านหลักมวยดองเตะจุงโกนเป็นหนูสัตว์ไอห้าหมอบังร้องหนึ่งสีดำเกลียดจะโกนด่านหนึ่งเลยมวยบ้านนี้ก็ตรำเตรนตรำเตรนตะก่อนนะครูจะ บ้านเหมือนจับดาวเหมือนมุ้งเกตเตลบ้านนั้นก็จ้าแล้วคุณส้มอ่านแบบบ้านหน้าแต่คนจับดาวมุ้งเกตเหมือนก็จ้านี่มีนสัตว์ดังเกิลมวยกับปงสีสลับเชิงจังแบบบ้านนั้นคือเชื่อแบบบ้านจับดาวมุ้งเกตจังคนเถิดได้เลยไหมก็ถึงได้เลยมุ้งเกตนะก็นะจ้าคนเถิดได้มวยเฮ้ยคือเนี้ยคนหอบบ้านได้มวยมุ้งเกตมาไหนจังแบบบ้านนั้นได้ก็ตัวเตี๋ยมาได้ผมก็ต่อชมในผมเตี้ยนะก็นะจ้ามาเบิร์ดไม่ได้ได้มา โอเคบอกอัพตีปีมาก่อนเป็นหนูสัตว์ไอห้าหมอบังร้องหนึ่งสีดำเกลือจ้าที่คือเจี๊ยบเกี่ยวกับตีปีคือยืนเถิดได้ไหมก็คือได้ตีปีนะก่อนนะจ้าแค่ไหนคุณได้ตีปีจ้าจังโกนจะอัพตีจะไปจับเกี๊ยบตอนเมื่อเนี่ยคุณดำตอนเตรตาโกนอ้อนะก่อนนะจ้าแล้วต่อเตี้ยนะต่อมาเตี้ยดอกเราเคลียร์หรือเปล่าเถิดได้ไหมยัยนะ มุ้ยน้าก็เหมือนเบอร์จะเบอร์ในขุนดาษดังเกิลชลายปะเดซักฮามันเตอร์เตจะมาเตอร์เตนะเอาแต่ตามตามตาดูแบบเหตุจังมาของเวนนั่นก็นะดังเกิลมีนปริญญากอดดักโปรสนาเอาไอ้ดอกสไลจังคนบ้านอาตะปะนังไงให้จังโตแต่ดังเกิลก็ดักโปรสนาแต่ดอกไอ้ที่มันไอ้ประตูมันไอ้ดอกสไลน่ะ ชั้นบ้านในท่าหรือบ้านของเราเนี่ยบ้านของเราคือคนตาดีเหมือนก็อะไรใบนั่นก็เนี่ยจ้าชั้นคนกลางไอ้จัง
khỏi tôi cứ đã lên nán là bảo chân khỏi kế lực buồn hơn vậy đấy chà đồng cứ loi bạc để sái há mấn rời tê xin cái khổ đã lên buồn nè ok chân cô tự áp nếp mơ mỡ chà nè cô chưa chịu ai chưa chịu tiết thật cô tự áp nếp mơ trăm trời nè con nè được rồi cô bụi coi nè chạy chạy nè chà chân bà chào phai cái cà bao nhiêu cổ nè cái cà tên thằng anh đi cầm này chung cô tự áp nếp chà chân xin thương tự cô tự áp nếp ơi sợ bài chật mình tên thảo khi ông ban phơi tâm trời ơi đang ban đẹp ru cha con trai mình tên là con á trong một tòa pi cùng này cái cặp đẹp chọc hai đẹp ru nứng đầm lộc mê riêm cha cha đại con ban riêm còn lồng ngọc ta con ban cha mê riêm cha cha đại đẹp tiền đại con riêm hai nữa con á đây cũng chặt đám sửa cổ này thể tập chân ca pi lực muốn cha con riêm mê riêm pi sáng phải trong lòng chưa có bảy gốc cha trong lòng chưa hết đại gốc cha lòng chưa hết đại cha rướng ái nhân đóng cơ cha ở đây nó cũng mình sửng lúa tao kia đây tẹt tôm nướng sửng lúa tìm muộn nè là con tiêm nó con mát cả sửng lúa tìm muộn rất khác hai đầu ấy ban chia đồng cỡ cho prasna đồng cài nữa con nãy chơi ban để hạt ấy có hạt ấy cha con đang ấy tham mê đến con ban riêng ở an còn lỗ của hai ta ở mê đến vì tẹt tôm nhập mẹ tài là con nát cha hạt đầu ấy có cha mau bị ấy mau bị trong lõi cứ mau vì cái gốc mò vì cái ai đứng trong si đầm cờ chân ba đừng cờ đặt vào sna đó là cái ai nó còn nát chà ở nơi cuối cùng quái à rong cốn ngon bị tôi vinh mà đòn nó phải con trẻ ở cái cạnh tên trai nó có nó về liền trai ở con đọc cho con được ọc nên vậy con tròn chà chà chúc bị tôi dạy tơ được bị cái đai cốt từ bị xoay xoay tơ nhưng vậy đai cốt con này họ bằng này cốt chà dạy tơ bị đá xoay tơ những ai cốt xoay tơ những cỏ rồi ô nên con nét trong trời cái cho cho đừng tên nó con đấy chà chúng bị tôi mà tiền ạ à. Còn tìm sao tưởng ăn kia nó con nát chúng bị cái cốt bị thật học khóc tôi nó không phải đái mà còn lại đầu ba để có chà tôi những cái cốt học tôi những trời nó con đấy chà có chỉ có cái này nè cứ có sao tôi chúng con tưởng ăn kia nè chà ăn con tưởng ăn kia à lấy để cứ bình chọn tiền cầm lại cái cà te chà đang mình lọc lên chà chúng con đang ở thật ngày này ta để thu lượng lượng cho ở bảy mươi lên ở bảy tuần to tiếp mà tao con tặng không biết chà chắc các cái lượng con thì làm tí lượng ở sạch ai thì đừng cứ ở đồng nam ở chập hàng còn tay thế ngay đi cô tụng ọc nếu đừng lên dạ tơ ngồi đá cứ dạ tơ đừng ngủ hạt nó con nát chà ta con chưa ngon tí đó ta để thu lượng lượng hạt ấy tơ nó mà bỏ đến con cố nè chà cho lại không biết lượng hạt cho ra một con tụng ọc nếu chứ bác chỉ thua bà này để cùng chia sẻ nó con nát chà sao con tụng ọc nếu cũng cai mình tên con tụng tâm nên sâu tụng tâm kệ than riêng những luôn chay cho tụng đạn nè chào con trần chà chắc là đi cứ chia rồi mê riêng này con chơi riêng ngày nào nó còn nát chân con riêng tiện tương làm nát đập đái con bằng cái con tiện tương nướng nên cũng hạt nó còn nát chà chân con đừng tiện tương nên người lục hạt thay đại cùng đặt hạt ở mấy chân đại cùng đừng sao tiện cùng lưới cla cla bằng thay tiện vào cùng riêng đó con thật ạ nên được không mê riêng đừng đập đái nó còn nát để sao mình bị bạn cho ra mình tên ở mấy ở cô con đã biết sợ sang mình đi sổ hay nên cũng quay mình cả ảnh của bạn nó còn nát cha ở lưỡi chiên mà đó việc thứ hai trong con cho chất tục lại là tên con này thì con nát tay để cô lực lượng cho việc thứ ở bên to tiết nát này con bắt chừng nào này trong đã không lượng tranh mà hỏi ta việc thì mua việc cái con mà mở con tiền mở cha việc kế chỉ nhắc việc cái con nát việc cái con việc nó ăn thay những bệnh đại cô này mẹ thằng này được đấy là việc chị ấy nó con nát đấm mới có cha ăn thay rương nó con nát cha việc nó nuôi cho con lọc chu cần cùng bảo hài chắc mình cũng chia sẻ ta con một con cho a mình loại từ này là cũng ban cho ra mình tè nó còn nát chẳng chứ bị thả rương nó còn nát rương nặng bị chìa vậy đấy bị chìm niềm ban đấy thằng mấy cốm nhận từ này đôi mặt đấy cha bị tiến thì xịt đấy đóng đập nè với độ thì hai cùng một tiền một cốm cha ưu ti hóm con ai đâu ba nè cha ưu ti hóm nhóm sẽ đặt rương bị tiền cha rất to to tiền bị ở vậy to tiền nó cha ui nè chạy ngon bị cái cốm đấy bị thằng mấy ăn thằng giống mấy đấy có bị lớn hay bị ăn từ này lên đấy chà ăn tháng động cơ nè con hiểu hảo với mình đấy chà cái thằng động cơ nó còn đấy chà bị đừng có nặng bị chiều vậy hay bị ăn từ này lên đấy đấy có chà nặng bị chỉ liếm nó còn đấy mình đang thay đổi đấy có chà ngày tháng sắt là ớt bụi sắt vía rứ sắt luôn chà động cơ nó bụi sắt là ớt to chà con score lên nó còn đấy chà trong con nào đầu thì ho ban tiền đấy có chà cụ thì khó đồng cớ cầm cổ vía chà con chở con ai đâu thì họp xe vì nó có ba tài nó con nát chà một
chết vẽ đai có chà phiên ăn thay mà đây có ăn thật ai nè con nè thì nhé ăn thật ai nè đừng mình cần ai nè ăn thật ai cái nào bị chiều với em ăn thật này đừng mình đây có chà cái nào bị chìm niềm nè con nè ăn thật này đừng đây có chà mình thật này đừng đấy chà chúng mua bạc xây mùi bọc hết miên sầm bò không ai chà con score lại có cả sao cái ai miên sầm bò không ai nghe nè con nè chà trong con râu tiểu hoa một thai tiểu này khổ mà có một tiểu hoa chà ủa thôi làm mày đây cốt cha có ai chồng si đồng cơ cha nó không nó không đơn hơn mình đấy tại sao cái ai cũng chồng ấy chỉ muốn cơ đấy chồng si cơ khăng nó còn đấy cha ở đó nó cũng xong lơ việc môi tiền việc vậy đã việc cái cốt ăn thôi mày đây cốt cha mẹ tuần này đừng mình đấy cha việc thả ăn thả chơi nó còn đấy mình này thả cha nặng bị chi kệ nhà sàn nó còn đấy mình này thả đừng đây cốt cha cứ to sầm đầy nó còn đấy chà chắc nó về đang như nào mình sẽ xu cho căn cô mình tự cho lại mình với những cái top xuống tới nó có nó chà chắc có đội thì hỏi này khổ bên thì để có chà cô chị hỏi chà sạch cái ái chlai ok em chị hỏi thằng mày cốt sạch cái ái chlai prasna chà prasna là bỏ đấm đừng cớ nên con đấy chà con trai chắc biết môi tiền ok để tự trong cái loài ghế đấy con đấy chà lúc con thì hiểu phát chà mình thấy cái nét cầm muốn đã khổ lực bị cầm đọc con và thay nó được khổ lực và thay tiết à chà chà nếu bị cái con bị cái đá cốt ăn thay những mới thì mẹ tần đấy được đánh đá cốt chà ăn khác bỏ vào con nhé chà bỏ vào chà nặng tiện chiều vậy đá cốt nặng tiện chỉ kệ giá giá sang cái con đấy chà chắc mẹ tần đấy được đánh đá cốt chà đá đồ cuốc làm kháng rứ cùng lúa cùng rơi nơi con đấy con nga lẽ chà trong viện nó ban này thắp đôi côn dưới anh quay ở để nang dưới mà căn côn lên trong phơ viện sầm đây mà lo cùng ru cùng rơi đặt côn chẳng nó con đấy chà trong con hậu thì ho và thang tiền đấy có chà cũng thì hở sạt ái bị cốt chà sạt ái bị giấy để cái cốt rồi cúa bỏ vào là con đấy chà trong ao côn mệt tèn trong ngày nên được cùng bàn để chọn bị cần lương và mang đặc biệt chung con tập học này hả trong cái tao mà tiếp con tập học này mình ăn bị cần lương chung mình về đến chung mình cùng tập học tiện nhé hay tập hai thì mình tiếp tục mình bị này đôi đừng bị tôi không phải nè con nhé trong con chăm mơ thì cái thầy an tâm thì cô đã dự cho tập lại một phần nè con nhé cha trong qua rồi cô tập học tiện của an chung mình về đến đừng bị cần lương chung mình cùng nè con nhé hay đừng để tao mình bị này đôi bị tôi không phải chúng con như chân tập đặt tầng học nia ta ở dạy cô mình ăn xong lên bị nhảy bệnh chúng con năng tăng để cô không đai nó con nát thia sạc mãi tùng bó ti mùi rồi hà sấp đó mùi rồi hà sấp mùi mãi phép 152 to 151 mê riêng ti chất sấp mùi rướng động cớ mình cái tỏ trọng Lesson 71, The Story of a Worm and a Crow. Các sắc xa viện cần lực. Muối rướng nạc bị trình điểm. Muối rướng nạc bị trình điểm. Nị tiến xích đấy đầm nạc. Nị tiến xích đấy đầm nạc. Úc tìa hó, nhóm sẽ đạp rướng bị tiền. Úc tìa hó, nhóm sẽ đạp rướng bị tiền. Ví, đầm cớ, nạp bị trình niếm. Ví, đầm cớ, nạp bị trình niếm. Sát là ớt, buộc, sát vía, sát lùn. Sát là ớt, buộc, sát vía, sát lùn. Úc tìa hó, đầm cớ, cầm cổ vía. Úc tìa hó, đầm cớ, cầm cổ vía. Bảy cái nặng bị trình niếm. Bảy cái nặng bị trình niếm. Mua bạc xây mùi vật thế sầm bò khmai. Mua bạc xây mùi vật thế sầm bò khmai. Cụ tìa hó cái trong xí đầm cơ. Cụ tìa hó cái trong xí đầm cơ. Bốn trái nặng bị trình kệ giá sát. Bốn trái vị trí kệ giá sát top sầm đầy top sầm đầy cụ tìa hó sát cái ái chlai prasna robot đằng cơ sát cái ái chlai prasna robot đằng cơ pram
bóc bao nạp bị chỉ kể giá sát rắm bóc bao nạp bị chỉ kể giá sát đai trọc cua lắng lắng rứ cùng rúa cùng rơ đai trọc cua lắng lắng rứ cùng rúa cùng rơ ủ tìa hỏ sát ái nị giấy cùng rúa cùng rơ xong cho con ủ tìa hỏ sát ái nị giấy trọc cua bọc bao sát ái nị giấy trọc cua bọc bao chà lấy con bên to con ăn bịt này đôi bịt tơi cho mình đẹp luôn bên to thế này con nát phía này đôi nâng phía trò cua chà trò cua bóc bảo cùng rúa cùng rơi còn tiếp con nát trò cua bóc bảo cùng rúa cùng rơi phía tuổi sỏi tôi nâng cổ sỏi tôi nâng cổ khóc tôi nâng trời khóc tôi xong tôi vốn khóc tôi nâng trời chà lấy một chọc bị này đôi mình sẽ bầu cho mọi người bị tôi hạ mình chẳng con thằng ngọc nế ta con ơi sự tên mơ và to bị này cô ban mình chọc ở hai ta để cô mình lớp dân một hạt ở với một bộ điện chung con thằng ngọc nế con nát chà chân môn nâng người ơi con sẽ kê tập bạc thân em bữa để cô đoạn hạ đầy khẳng nên con nét chà tập ở lỡ con châu vùng và to cho mình cùng thành tiện vấn chà ở lỡ ơi con tập bạc thân con sẽ kê mơ cái quy trình đồng hạn là con nét để con trời ơi ăn tập bạc thì ta con ăn để cốt chân đồng hạn đấy cực kì ở con ăn ơi đói mình sọc mình bạch sống nên bà cò về chấm môn đồng con ăn đồng hạn bị cho mùi để cố chấm cô lơ sống hơn con không ai tặng ngọc khăn đi con nát đồng bây để con đồng lực về liền chặt hỏng quên tha con ăn biển nó trông trời đài đê cho mùi để cố nên con nát chấm con bà sống hơn con thì sao không ai mất cốt nát chấm con tiêm hai này cốt con cho bà nè con nát chà chấm bà con tiêm hai hóa con bà sống hơn con không ai bao nhiêu tầng qua tí tí mùi rồi sai sắp làm bầy chà con miền thì muốn nó cốt chà tầng qua tìm rồi sai sắp làm bấy mê liên tí chất sắp muối nó con nát chúng bà con thêm hai này cứ chặt cả đài mình con nát chân con ăn từng ngọc nếu hay con không phải dơ mình một đáy chừng ó là xó mình mua nhiều muối đây này cứ bạn ăn chung cùng nó con nát chà chấm này cứ chặt đá nó vẫn mê liên tí chất sắp muối rướng đồng cớ nửng cái ai ông nán miên sắc đồng cớ muối con bông xí sắp thơ bê nụ miên sắc ái muối hai một bồng rống nửng xí đồng cớ nụ đừng cơ miên bạch nhá có đặt bạch nhá ở cái đọc sài và cái đọc bạch nhá mình rút mình ai xì bia bản tê đừng cơ đặt bạch nhá ta ở với đại phải cổ ốp chú mình xôi chính kế cái trời ở với đại phải chính kế cứ có tập mũm ở với đại chú chính kế cứ cổ chú má cổ ốc chiên kế cứ cá tập ấp nâng xoay chiên kế cứ liền buộc rứ chà tiện pi nâng đôi khi đây con nét thôi cũng chưa ngon lắm nét chà mình toát một đồng cớ cho loài bạn để xài bình thà mình trời tê ở với đại bạn chiên kế nâng cứ xong đây lỏ vì ruốc chú cứ biện trọc cuộc bọc báo xoay chiên kế cứ kê chmua mình lỏ nâng cổ ốp nú cứ kê chmua đai lỏ rập vầy đai tòa bạch nhá các ai có cho tránh khan bàn xí nâng cờ chà ở lớp này cũng xong ăn chà ở lớp con cho một ăn ở nhà chung mùi này khu nó còn nát ở lớp con chắc tam chung mùi này khu ăn chung mùi này khu và tỏ điện lùng hạt tùm quá mười rối hạ sập có cho ăn biệt khẳng kháu đói mình bạch sống nâng bạc có ở bán trầm trừ chà chẳng con mà chẳng bạc có biệt nâng tham chẳng mạch tì rồi xa con bạc ăn điên mê riêng nâng mùi mà hóa chung mùi nâng bạc có biệt có bạch trầm trừ hay chứng thay nít để cư con đã đặn hạt ai cố con tỏ ai cố nàng chứ mới con ăn ban ốc đoàn bạc có bất tài con chẳng biệt nâng bài tì nâng con nát chà tạo lấy chắp đai chung mùi cùng đó điện đám nâng con nát Prosna liền múa chà, cũng chỉ chạy tha cô đừng có bắt chị ăn trở lại nên con nét chà, bạn để xài bạn để xài
Prajna Sat Ke chua Đầm cử Chú chót Cha ở đây chúng mới đến cùng ăn và lọc cho lọc ra mới công chăng ăn nát này mình chọn nào đấy nè bên đi ăn thằng mấy con cha chú chót đấy con đấy đầm trời đấy con đấy cho bên đi bên luôn cha ăn thằng mấy đá đầm cơ con đấy cha đầm cơ cho bên đi con mới công chăng ăn này cũng trong bên công chăng ăn đấy con đấy bạn để xài cha đầm trời đấy con đấy cha cho bên đi bên to thì con bị cái đấy cha bị thác liềm ngủ đấy con đấy cha bị mới đi vì đấy con, cha kể chua nó còn đấy, làm trời nó còn đấy, kể chua, cha chắc phải đi mình lớn, ăn thì mình đấy con, cha ăn thả sạn nó còn đấy, cha làm trời mình tên, cha rất phải mình tiền nữa, trong khỏi kể nó còn đấy, ăn thả mình đấy, phải nha nó còn đấy, cha làm trời, cha đó như khổ bàn ở con tập áo nghe bàn ăn kể cho mình đấy cô hai hai, mình cho đấy không biết làm hạt bằng to tiệt, chúng mình con kia mới thay đấy không được đạt làm hạt ấy tới chỗ đó con tập áo liền, nó còn đấy, cha rất phải to mà làm hạt chúng mình đấy cũng thay tiệt nó còn đấy. Chà, ở lớp cho một đau đồng hạt đây chứ con tỏ thì có chỉ đầm hết con để cùi bạc đồng hạt con hạt hạt chứ ta đồng hạt nó con phở với tỏ tiền nè con nát chứ con dùng cho tục đạn ở đây để cùi ăn chung cô ta con trên thu đồng hạt đôi cái đất chung đoàn để cùi nè con nát lùng hát tục bó vừa rồi hai sập mùi chứ con mưa đi cùi đạn đồng hạt đi mùi chứ con cho ba chị đâm nó ra để cùi đạn đồng hạt ti của mạng kia đây nè con nát chà mùi cho bình dừa phía kề chà nó còn á xong rồi thì nó còn cho bình dưỡng phía kề chúng con riêng hai hai mình để tập chuyện kề này nhá mình ăn tuần này được đây nè để cùng chị ta công của con thì được thứ ba này thì phí cho lọc phía này đối đừng phía trở của thì nhớ con chà con riêng hai mình đấy chà cho lọc phía này đối đừng phía trở của chà một tiền nó còn á bảy cho lọc phía tối đừng phía ơi, chà, cho rơ việc tới nên việc ơi, chân ơi lúc hát ơi bác đi cứu người đi cứu đặc bầy đặc bình dùng việc đầy đối cùng đồng chí việc tới chân con đi hai hai chân con ai thôi chúng nói ai cũng bằng trăm trăng ấy cũng chui chẹn nó con nách chà chân này con công nhận về ai con làm về con đôi chúng nói ai đi cứu chà đó con chặt đám đó nó con nách chà chà lấy châu đó chẳng lại cho bữa công tin to cho mình đại cương bữa ta chẳng lại con được ngọc nít thân trời tài tiền anh con nát chà chẳng lại mũi cho bình dược việt kê nạp vị trình niếm xịt cái đây sọ xá cá được bầy chà chắc chẳng lại con được ngọc nít này cùng chú chạy hâu chú chạy tiện con có thể thôi tâm trời này cùng con được ngọc nít cho ba hay có cái này hay có cái trong trạng này điểm điểm anh con nát chà ở cho đó vì mình đó nó còn á cho ra việc này đối mình viết trở của chà cho mình viết ra con bỏ báo cùng lúa cùng người hay con á trời cái đấy mày cái này là từ chữ chạy ra con cứ trời cái đấy nhé thì quay đây con á cho ra việc tới mình viết rồi chắc soi tới để kế con ấy tới những cổ chà trời đấy con chà trời cái đấy thôi nhé con giờ ăn nên bật chi một cái chua mình tên nó con đấy chắc được lưu ba mình chọn làm hạt tim mùi ấy ở lối chồng rồi làm hạt tim pi mình đồng chỉ mới con giờ ăn nên bật chụp nhẹ phá áo ta nên con lơ cũng hạt đây to tiếp là hạt tẹt tay tẹt tôm nó là bài sắp xa điện ui sợ bài nó con đấy là bài sắp sợ bài ấy ai con giờ ăn nên nhẹ phá áo ấy nó con đấy tập lấy cái to cho mình đi cùng thành tiết nhé ở lối chồng đó làm hạt tim pi hai này con đấy ui con nhẹ phá áo mới được mấy cái này thằng cài lại cứu nè ta lại cứu được vừa ấy nhé chà lời con trong việc đặc biệt là phải cho thật bạc nhé ở đây cô xong an chú con thành đau con nát lọc bái sập sàn lùng hát tỷ phí cho lùng hát tỷ phí này con nát tục bó mở rối ha sập mùi chà đây con sập hơi cô nâng không biết này nát khó cho bồng bến lọc bán tam ru khẩn kháu ảo bán trầm trầm chà đây cô xong an thiên trầm nà ơi lùng hát ai cùng nói tiện nát cho bồng bình lọc bán tam ru khẳng kháu ỏi bán trầm trầm con mưa nè ru tưởng ốc nè con chứng ngó là ta được ru bật vỡ ấy nó lên này nó còn hết chàng cho cái ba bị trẻ hàng lớn hay cái ai cô bồng bình nát
cơ bụng pin là bát đại trào kiệt gì này còn nát à đấy những câu câu rồi lấy từ kiệt thì mùi nè lúc kiệt thì mùi những cái đại định mùi thì nhé này đại định mùi này cũng đại mùi ạ đại mùi đầm cớ cầm bụng chân môi chân ngon cái đá luôn mà đặt bò quá như phụ huynh vừa ấy chân mà này kha còn ở vừa ấy cả đá nó là phụ vật bất cứ chủng loại nào cũng mình nên không sao phải phần tay thì cũng chọn ai cô một bên chủng loại đôi bằng định cũng đại được tiền này còn nát chà và tỏ những cái không được đầm và to thế thì cũng thưa ấy đấy thì cũng ai cũng nhập à thì sẽ là con nát chà ở đó con mơ lúc khi tìm mua lúc khi tìm mua con mà bằng quay nhớ thì là bạc tìm mua đài nên con nát con mơ lúc mở con mơ cho bài hết thì cũng không đại lúc khi cần lỡ là lôi ai cô mà nó có nát là mình ở công ty xương tàn mờ nát con chà ở đó con mơ mở này con khơi dậy cái này sao cái kế này không thể nữa sao tình cười nên con nát chà sao tình cười mà không có cái gót chà con khơi cái kiểu khi mình mê gì nữa mấy chơi nó còn nát chàng chắc con mới mở đàn cơ của con phở ấy không thể cái cái chắc nên cùng con phải dùng con một bàn nắng này trong con ai vô hết con ai bằng kính thì là bạn mình bạn thì con ai nó còn nát chàng rất cho một đôi tịt bình bình một tịt pí nó còn nát cho nên cùng xong phải dùng con và tỏ tiện chứ một tịt pí nên là cùng đã đồng hành thằng mình còn nát ta đã đồng hành mình đây con cái không lơ trời cho nên hết sức tập lại một quay nhá nên cùng đã hết sức tập lại một quay nhảy chà chẳng con mơ mở được tịch quy nát cái ai công ngờ mơ mở đi sạch cái kế sạch ai công viên thái con khó nó con nát sạch ai chẳng con mở có nè sạch ai công ngờ lưỡi mình bỏ phải to mình mê gì đấy mình cứ mình chờ đại nè con nát chà ở lớp con ai đã ba này đã bị nó không phù một bệnh bị ở bệnh nè con nát chà chẳng có to mà chơi trong cái kế con chúng nó đi sạch cái kế biết là cái này mình cái bông ở phơi ấy lên cái rùm môi nè chà con mơ mở nè cái này thì là tịt bơi á muốn cầm bông chẳng để của mình cùng bên kia đây như con nè chà một bên cái kia con chưa ngon lắm á chẳng có mơ được kia về chỉ có mơ được kia phải ai cũng bên bà nên con nè chà chẳng có kia thì cũng phải kia một con chà sạch thì cấm sẵn sạch đánh đáy quá chà thì sạch môn nè con nè con có sạch môn ở khỏi gấp chà sạch môn nè con nè chà chẳng không khơi vậy này sạch môn chỉ một vụ sẵn là thật nè con nè chà được cái sạch nữa tịt đấy chứa nó con nát còn tới chật viên và khơi viên nát chà chà nó không khơi vậy nè sạch mồm nát sạch mồm của con thưa ấy cho đúng được cái cột ca nữa con nát chà được ca mà con mơ y mồm nó của con cả xin ca đấy đó nát và con tới chật ca đấy đó mẹ tê nó con nát chân mồm nó từ cái prà bị tại cái đá bị tại crepe chà và cuộc cần lắm cuộc sạch là ở đây nó được cái từ việt tôm từ ca nằm với cái từ việt crepe nát mình xin có chậm rồi sạch đấy nè con nát chà đấy nên cô chụp điện con hai hai nát điện mình đang ở con ở vô là sao không tôi tôi chứ không phải bảo vô là nó bị cái này mình nát trong trai thì cô sạch mông được cả bộ sạch ở đó bị tự nát con nát chứ con ai còn bên ba này mông cầm cồn trời chứ con bên ba này mình cũng phải chụp con hai áo hai mình không chịu nguyên nguyên này chà đấy mình cố tôi giả về cô còn bên thế đây chứ con cũng priệp chụp nhận cầu nè con nát chà ta đỡ con chậm đầm bên thế này không tôi giả về không nè con nát à ở đó cho mà đo chồng lại vậy chồng mới mới ta đã cứu phơ dòng máy chồng bên đo chồng lại nhưng ở đôi chồng mới đứng cô thằng ấp liền chà ở đó con tin cô thằng ấp liền nè con nát ở đó người phụ chập đàn bò ấy những cái chồng lại ba này cũng thằng cào cái đàn bò cỏ hòm nè nè con nát chà này cũng chập đàn rồi con tin ấp liền á chà là con phơ hai bên này con chà đấy cũng tin thằng ấp liền cũng chập đàn bò cái chập bị ấy cái lo nè buổi chập đàn với nè con phơ chết một bên này tí bay ở phía kia đá con mở bỏ trên sân con nát cha con mở phía đây con cha phía thay những mày nhái phía đây con cha phía lớn mẹ chờ cha đi cụ bằng chỗ cố là đi cụ ăn cho kia tập ăn hàng đau con nát đồng cớ cầm cúng phía lớn mẹ chờ trong xin lúc kia vậy con cha cầm trời ba con trai và toàn mặt tiếp đó thì bị vậy đặc biệt là thì bị vậy chúng mới còn một chúng mới nhà khu mơ ta đi cùng bóng quanh bị ấy chờ chúng mới những con ăn không cần nát cha không đá nó cần nát thì cùng đập chung con muối bí bí cái lá bay cha thì tránh má hai bị cái cất chúng mới cất bị tháng về chờ nó cần nát để đi cùng ăn cho đưa thằng ăn tàn đòn nát cái tốn lớp mẹ chờ trời kia đây thầy nhé trong này cô clip chung kho mở cái con kho trong theo bằng là o một tè nè nó trong khỏi kia nè con nè đó kia là bằng tìm quầy giấy nó lấy con có tao tiền nữa
kê con thả lúc này của ba cần hương mau con trong đấm nè cha lấy này của ba chân đó này lấy con trong đây cho mình đẹp hơn nè mùi tí cha bay thế cha ra đó có mày mẹ kẹp cá để phụ cho con chân cha không muốn cùng con tại kẹp cá phần tay này phụ cho liền phải chấp tinh tê kê tay con này làm này bắt trong trời phụ nó con nát con trai người ta để phụ ăn cho kê này nè cha thì vậy món cầm cúng kẹp cá anh nhớ có thân thơ hát và chị trả lời cho nên cũng khơi nghe câu thì tiện này cái nát cái một tiện cho mà đây theo được hạn đi thì con tôi bảo cầm trả lời đẹp cha hoặc con tự bảo mình là con nát sầm đập ca trôi luôn tôi một hai chục mười đi cù cha ở lối này không cần to đặt cái ca thì nó con tự bảo mình to thì đây cho mới mới đang thì không đặt cái ca thì ở với chú là con tự bảo mình con nát cha cha lấy cho đo cái cặp tem mình đo ngay con chẳng có ban liên lủng hạt liên đời chẳng một bia biệt tươi cả đôi chân này đôi chân mình lại có hai chân lủng hạt để tầm hạt nát chẳng lủng hạt nhằm làm mấy cứ con vừa xử lý ông đang lủng hạt đời bà con đài nha con nát cái cặp đẹp trên này cụ đặt ở con xử lý ông trong mùi mình lủng hạt bà con rồi con nghe xuống một ca thua chung để cụ con chẳng này cụ xong rồi ăn chung con ta ở cái cặp đẹp thế này cụ đặt với chung bà con rồi liền nha con cách cà té cò cho bình dồn biệt mùi rõ sna cha chân con đặt nạp đi anh được rú và tớ báo con mình nhớ ở thân này anh được rú đối để cô cũng được điện tuyệt cơ lực đó con chân nó con nát cha chấm bì rạch nha cha rồi khi nên thằng lớn đấy chân con đặt nạp biệt máu hay cốn rồi ở thân này anh cũng không ra nó con nát cha chấm bình dồn biệt nên cứ con này rộng bàn đàn rồi sửa lại xong chôn na đó có mình chẳng nào được rồi sửa lại xong chôn na đó là con nát của lại đồng bằng cha đồng bằng từ này để cùng chung để cùng bán nó con nát cha chấm chụp lại con tiếp cứ chụp lại kho cha nên cứ lơ pi chụp lại mà ai để cứ để sửa tốt lơ pi chụp lại mà đau chung cô từ ngóc này sang cô từ ngóc thứ hai của cái này cha nên cứ sống tạm công nhân tra đừng tên là về con che tan để trả nó con nát cha chụp lại kho cho vòng bên là bát hàng cầu ở bán trầm trầm như cô xong ăn một đồng tiền á cho bóng bánh lập bát hàng cọng ở bán rầm trời chà chắc là bán này cứ miên bầy là bầy lập bát học chà đẹp tầm lắm về đi làm hạt ở cồn tài chà bỏ nó sẽ đến miên tí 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 luôn á chà tí muối sắp đồng cớ xí trời trời trong nơi nông viện nè lại này của cô tự tớ nó cứ ở cồn bóng bình để cuốn ai chắc con đồng viện á để xin được ăn phần này là bát này nó con á chớt chớt chia à ha cho con đang ngay ta sẽ đặt câu xin hỏi chia ha nè con á chà nó đã ti ti bên đó chà ví sắc ái miên sầm bò chớt chớt chân con một bên nữa sắc ái miên sầm bò lấy này cùng tay mình dùng cô nó gấp chà cho con đang mình con đang hay con riêng hai nè con á thì bấy con á thì bấy cái ai bọc rỗng xí sắc chớt chớt chà nó gấp ai bầm rón xì sát trời trời chắc có một bên thì ấy thế này còn này nắng lắm chắc còn lại một bên bán đi luôn chị ho chị chị thêm cho cô tập bán đi bớt chia một cái hỏi mình thật không mình sụp mình tên là tặng thì hạ thang và cô nè con nè chà chắc ông con cha mình tên sử dụng cái cặp cái thằng này đinh chân con cho tập bán nè nè con nè chà ngay đi xong rồi con rồi ở đại thang con rồi nơi tay của to cất phòng nhân sâu để cho tục đại đi ta mình dạy cảm thị những cái lần đến gặp bác sĩ là bệnh thì chả chắc người để cô xong chung bơ con tụi bác khi ở miền sọc tiệm lò hay chỉ bị sai con làm qua ba mạng để cất phòng nhân sâu để tạm kẻ tháng để luôn hai vậy đại xong khang trên từ tiệm đến cứ cô tụi bác khi xong vườn máy không pran là con nát chắc người để cô xong viên tập vấn năng xong làm về đến ngày đi học con xin bảo con giáo viên chẳng chắc là cô xong chuẩn bị